Dira ko nakatisting ini bay. Sa tanang buhay siguro na ako bay. Kung pa ako nakatisting. Baka bay. Jamat. Bagang kumampa ko ni makatilaw kay Super Pau. Basin magdugaong kita ini. Pero bay ala ko na to bay hala. Baka pati patay ni bay. Yeah. Pero sige, foodings man para kay Super Pau. Di man ang kwento gangster man. Gangster mo. Tapos paalala ra, adaw ni do bangara. Kay gangster man ta. Kubay. With egg. Di ba yung masala nung no? So bay sa tanan mga suligaw nun diya bay, labi na sa mga parainom, labi sa iling magbilar bay. Super Pau bay, located diri sa may Borromeo Street. Lami na sabaw bay, matik na doon basta kalbo, panalo. Ano nang saying bay, di ba? So tilawin niyo bay. You can tell by my drip. You can tell by my drip. You can tell by my drip. You can tell by my drip.